Para su seguridad les solicitamos que permanezcan sentados hasta que la señal de cinturones se apague. Abran con cuidado los compartimientos superiores ya que el equipaje pudo haberse movido durante el vuelo y teniendo la precaución de retirarlo utilizando ambas manos. Al bajar, por favor asegúrense de llevar todos sus artículos personales y de no dejar residuos dentro del avión. Desde ahora pueden usar sus equipos electrónicos con normalidad. Los invitamos a planificar sus próximas vacaciones de principio a fin en latam.com, eligiendo su paquete, hotel, auto y más, siempre acumulando millas. Esperamos tenerlos a bordo en su próximo viaje. En Latam, volamos por ti. Thank you for choosing to fly with LATAM. For your safety, please remain seated until the seatbelt sign is turned off. When you open the overhead bins, please be careful and use both hands to remove your baggage, as it may have shifted around during the flight. As you disembark, make sure you take all your personal items with you and please do not leave residuals inside the aircraft. You can now use your electronic devices. We invite you to plan your next vacation from beginning to end at latam.com, choosing your package, hotel, car, and more, always accumulating miles. We hope to see you on board on your next flight. At LATAM, we fly for you.